Ndiye siku lina ine ndizamve za kwa Namoyo. Ah, muzaona sikutinso atazakhale ninova iwa. Choyambirira, ndasangalala kwambiri kuti wabwera ndi mimba, wamva? Ndipo mimbayo ngati ukunena ukubwera nayo kwa ine lero, muno wakedi ndi ndani? Mimbayo ndi imene ndidyapo chani mmene pakuonekera? Sadandaule, uli ndi ndi mmene mmanenera muja. Ati nyumba tikambirane. Ine ndimati tundapeza mamunamuna. Ndi ineyo. Ndinabwera ndi ndidi pano. Apano ndidiwo usausiye. Ah. Upitirize ndidiwo wakumana ndidi kwesa. Friji pano sikuchimatima, eh? Ayi, ili bwinobwino pano. Okay. Angoti Jason nimamukayikira, ndati, ah, amene sasilokuba ameneyi amango amakhonza uyo siku lija amati, ah, gasi. Ayi, gasi. komatu mamudziwa zoti amadzokoza mafresh. Oh. Kwambiriso. Maino ndiyo zimati mwapanga ndinu, ndizimapika ndinu. Eh? Eh. Why? Mmene mumapika. Zikomo. Ene mazaukaria. Zikomo kwambiri. Zikomo. Inodo ndi china chilonse mchilimomwe and self contained ili. Ona. Mapikidwa awa. Eh. Unapangapo pena pachesa kadalingi. Hayi. Basi. Tukazitololo anthu ena athu kumapangani haya ati mukalifikire pena kwaika. Msayiwaleso pacho chechi kujatu. Amakonda kuti tiyende ku kitchen. Yetu. Chakudya chabwino. Ndokozani. Chakudya. Eh? Angoliani kone. Ndaja. Tamajani. Tamajani. Eh? Tijani. Eh, darling. Eh? Darling. Iwe- Anthu udidwa akamanena kuti iyayi, maikalanka maikalanka. Ineyo. Ya, umakwana. Ineyo. Ukewe ndiyedi. Zonse zili. Iwe ni vexini. Magalimoto okwera ma president. Mama kanga. Business ikuyenda bwanji? Ndomo Mulungu, Mulungu amaona ngakuti kusankhidwa pa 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 iyo pa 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 ngodi pathu payo kha chairman. Chairman. Wakabanja anthu tu pene payangafike amanguti andifuna njinga ya chairman apa makazona atosacha akuona katine ndatenga mangwala. Zona. Koma ni Mulungu. Eh, ndamboye. Chifukwa nije ene wapeza popo sana nyamula customer. Komano mukudziwa ngati zinthu zikuyenda choncho, si maganizo so munaganiza zogula? Iya, izogulagula ndezinkhani motine panopa chaka chimenechi tiyendera ndiyenderaso njinga moto. Ambuye alemekeze. Ndigula njinga moto. Komano mukudziwa zinthu zikamachita bwino pena pake tisamamwiwale Mulungu. Ndipo Kutoko tika mukapanga business ja tsiku lonse latontho, tikakhala pasi kuwerengera, tizichotsa chakhumi. Kabeka kuchaji. Tizikapereka kuchaji. Chimene chichacho chakhumi chicha ndichoopsa kwambiri, chimadzudzula zonse zimene zikanatha mwina kutchingira tsogolo lako. Yes. Eh. Kulani Mulungu ndofunikira. Eh. Mulungu ndofunikira. Wawa wawa. Kodi tamaliro? Eh, maswera. Maswera kutayi. Maswera. Busy busy. Eh, basi busy abale, ndivunguleko. Alingene ndikazuwa kai. Ndikajuwaka ili kunja paja kumasinthasintha. Ndikukuuzani. Nena ngoti andivunguleko kaye pang'ono. Ah, maita basi. Eh, pakulu. Bai, munthu wankulu alipo. Eh, amene alipo mwa. Abadera. Eh. Okay. Abadera, abadera. Bwanji? Wabwera atutu apa akufunani. Ndani so nthawi? Iyi mwaona. Ema ndikire ndivale malaya tu. Pang'ono pang'ono. Masiku anotu osalira zambiri ya. Iya. Osalira zambiri. Eh, achichocho. Ndikukuuzani mai pano. Basi unongoti watu watu. Eh. Wasabathamakitsa. Eh. Ah ah. Eh. Nije mali. Eh. Kuli bwino kwambiri. Kana Iya ndiwi. thokoza. Eh. Ndine makufunani. Eh? Mwadekharule. Iya, basi ngali pa nyumba hapa. Eh? Awa nanga sababu na hizi. Eh. Eh, ndiye basi ndizo ndali kati. Wazo wazo mapigano watu ya tetu watu ndizo. Bwanji? Makufunani. Walizo kamera. Wati munalezera inu awa ati andinane nkhani pa eh andino Kodi mai padera ndili around. Ndiyamve kaye. Ngakhale tikuziwa kuti tikumapanga za Mulungu chani, kupemphera izi ndizi, ndikuziwa kale kuti zikukomera chifukwa kuti tikugwirizana. Eh, kwambiri. Eh? Kwambiri. Koma ndikaonekere wana akaona andidziwe. Mwati chani? Nusu akwati akuziweni. Akalanga. Pakhale zadongosolo. Iyi akalanka inuyo. Eh, waji. Ambuye alemekezeka, akalanka. Waji. Koma Mulungu sachedwa, safulumira. Mulungu ndi wa nthawi. Inu ndinuyo basi. Yawe mulemekezeke. Iyi akalanka, mwati chani? Kona akandione. Munena zona? Ndipo sadanzaona, ndifuna zadongosolo. Akwanu makolo ako Akalanga. akakudziwe, ineso kwathu makolo anga akakuziwe. Ambuye alemekezeke. Inu Mulungu ndi zona adamanena zoti sachedwa, safulumira, china chilichonse chimakhala mu nthawi yake. Na ukuziwa ine sindimafuna kukhumudwisa, maniva usi kuti ine ndimakukonda. Koma Mulungu sachedwa, safulumira, china chilichonse chimakhala mu nthawi yake, mwamva? Edu, edu. Ayi ndithu akalanga, bwezi konje zilimbesi. Apa ngati. Simateri zidyani. Akalanga, munezona inu? Ah, kwambiri, kwambiri. Pamene ndisanami, nakwana ndi mamuna wa phindu. Ndibankha nina. Ine nakwana ndi mamuna wa phindu wabwino. Ah, ndiyamanya. Asakhala zitsiru zine ndimaziona kunjako. Iweni. Ah. Nosiwe chindani? Amaliro kutoko mujamini mana zoti ndimachoka kuwaperekeza alendo ama ajeni amaliro ndi amayena aketu akuti kanala akazawo kaya ati ndeye anauza zona kuti iwowo ndiochitika bwino, ndiolemera chenchani china chicho sali nacho eti mpana kuapasa mimba eti koma abale zimene amachita amaliro. Kuti ine zimenezo ayi. Kanyumba kawo kaja kachisakasatu koma amene amayi amapita koma Ndikuti ine zanuzo ayi, zamiseche zanuzo ine sindikufuna, zamiseche zimene. Akalanga. Kuze nito simakuti akalanga, akalanga zimene zoto ndimadana nazo. Ndimese ndimakufotokozerani. Yeah. Kuna miseche tu basi. Kani yabwinobwino ijasondera kwasochana abale ine. Fike ndakuchosani kunyumba kuja kuti tikambirane mwachifasi. Ineyo choyamba ndimafuna ndikupempheni. Ndikufuna chithandizo chanu, support yanu. Yaja. Yes. Mukuyimirira za ndani? Iyayi. Ndiye support yaja. Aha, ine munthu ude ndapeza mkazi. Ndipo mkaziyo tikunena pano wabwera ali kunyumba. Iwetu. Mapondaponda angawa nditafika pa mkando sikulansika, ine ndikuponya maso pa trading paja, gulu ndi mkazi utiyo Sofilet. Ndani? Sofilet. Eh. Katundu mazi, ndinaponyera tumazi pa pa ponya mfundo, kazi uche tototo wavomera, wagwirizana nazo. Tikunena pano ali kuti? Kunyumba kwanu? Very tujenito. Ndani? Kazangayi. Inu ndiye kuti mwakumana pakanthawi. Ah, ah, tikunena panopo tu. Ndoyembekeza. Ala kuti pasewere. Ndiye pulani mwapanga inu ndiye kuti ine ndikuthandizireni. Nkhani imene ndimakufunirani apa, apa dera muli apa, ndikufuna inuyo mukhale mchimwene wanga, ine mundimangire unkhoswe. Oh. Mkazi kubwera wabwera iye, zakuti ali mchitetezo kana ali chisamaliro choyenerera sakutani. Ndikamulimbise mtima. Ehe. Asadandaule. Ah, ah. Ndi pathupi pamene watengapo. Iyayi. Aziziwa kuti mwanayo ndi wathu. Basi, wafika kumbumba. Aliro. Iwetu ochenjera. Bambo, kamusimikizireni mkazi. Eh. Pathupi pasi pa bambowa. Khalani mwatetezeka. munthu uyu ndi bale wanga. Kwa basi. Ndikamati ndili ndi bale wanga kuno ndiuti Ndiye mwini. ndi ameneyu. Eh, yetu. Ehe. Ndine chimene afuna ine kwambiri nchakuti inuyo Eh. mukamuuze kuti uyu ngati ali ndi mbuyache, Eh. ngati ali ndi nkhoso ache, Eh. ndine kunena inuyo. Tsono kunyumba kumunampasa mapu wazi wako bwanji? Mapu? Eh. Nangasiya. Kutchuka kwanuku Osavuta. Ndiosavuta, eh. Nduna yafu. Eh. Ndeni kusekuno zindindeka. Ah, basi ndiye ndiye ndiyauze mayi kuti ndikubwera, ndikupita kuti kwa maliro. Chonde. Iye ayi ndi asazike. Chonde, akakhale ndi chikhulupiriro. Iye ayi ndiye akusachina chilichonse. Auzeni. Eh, ndikupeze ndipo pano. Auzeni basi. Eh. Imanena atine nthawi zonse muzino nimuoneka ngati wozunguza, koma lero sizi. Bwanji? Maliro tu wabwera yekha. Madera. Maliro tu uyu wabwera yekha kudzanena nkhani. Kodi amati chani? Simwatengana ukakambirana Kwani ngati ali kumbali? tete waimatu kuseuko. Bwanjiso? Ati wapeza mkazi. Chani? Wapeza mkazi. Amaliro. Ndi ati watakhala phe mmuzi muno, waona kuti ndine ndekha amene ndikakuyimirire kukhala ngati nkhosa wamuzo ndikatenga ambuyanga. Tuwe. Apadera inuyo kutengani kuti mukakhale nkhoswe? Ndi zimene wafunatu. Ndabwera kuzakusazika ndikuti Aganiza bwanji? Za serious, zachibwana? Oh, oh. Mwamuna anabwera pamaseka ngati Atadamba kuti apabwera zabwinobwino. Wachita kunenesa. Simunalongolozane kanthu apa. Wachita kunena kuti munthu amene ndikumukhulupirira ndiye ndinuyo. Maine. Ndiye ndatidikira kaye ndikauze mayi mkulu kuti ndikuvaya. Ah, mwachita bwino. Ehe. Komatu mungapangeza zeru. Kuti Mungapangeza zeru. akuziwa. Ndene olo munamadzandiuza. Eh. Komatu munali mutapanga mutavomera kale. Eh, Simunaluko? eh. Nde munavomera kale. Iye anali ntayankha kati kuti Pitani. koma ndikango asazika. Pitani. Chokudya cha masana musandiyikemo. Mwati mpaka mukadya koko. Ndi wasatiso ndikadya konko. Kodi zenizene? Wanditengera china chilichonse. Siwandipalamula pakhomo. Eh. Eh. Olo ndisaone nthochi msewu. Ndimuza tigula nthochi nango choka. Abadera koma mukapangetu zenizeni umeneyo. Ah, ah. Ndikagwira ntchito. Zikutiseketsa sana. Ah, Koma zoona muzi monse muno. Kodi Bwanji ndibweratu. Kodi za serious di? Kunoti kuli madamu anga ndimazasazika kayi. Ah, nthawi ngati ukandipasako kanthu. Pakundiitanira ngati kuli mtukula pakhomo bwanji ndikubweratu. Kundiitana ngati kolandira mtima. Ai koma guys. Ukapeza fikatu pena. Amalira mkazi. Tiye. Wavomera. Wavomera. Eh, koma tungachoka osaluma kanthu. Ah, Ndachoka musadandaule. osadya. Musadandaule. Mpunga wa nyama mkaja. Iye, ife timasankha. Angathe kupanga izizi ndi padera olafumwa chamaziwa kuti akatipoza kuti kule kwacha kuli chinkhoso amazo ndakayimirira. Ndikaba. Weya nyumba ini makuziwa yekuti yekuti. Wawa. Oh, ah, tabu. Ndipite. Oh, eh, ah, tabu. Ah, Ziko mo ziko. ndikhale ndikhale ndi. Wa basi. Eh. Kalapo. Ah, sungawa pasapa. Ayi ayi, paja ine ndikabwera ndimakonda. Eh. Ehe. Ine ndikangobwera ndichochi. Ndakulandira ndipano. Ndathokoza. Eh. Eh. Ah, apongozana. Oh. Eya. Iya itathokoza. Eya. Titere lasi. Titere. Basi ndimone. Eh, kaya Yeah. bwanji. Tiri bwino. Eh. Eh. Apongozana. Sati yang'ana. Waona manja kufewa? Eh, sati yang'ana iya. Eh. Ine ndikudabwa kuti eh. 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 Oh. Apongozana. Ndathokoza. Zinawo ndi sofilit. Oh, Sophie. Eya. Ah. Kutero kuza kutengani kuja. Eh. Kubwera konseku. Eh. Mafunisa kuti mubwere. Mm. Mkazi amasuke. Aye Chifukwa ndimamuuza kuti ndili ndi ambuye anga. Eh. Pena makayi. Ena samakhulupirira. Ehe. Ena amaona ngati ndi zabozi. Mwaona. Ehe. Eh, maita ndiyang'aneni. Eh. Sofilit. Oh. Ndifeke ndinaza kutengani kuti asamakhale mophuma. Eh. Akhale momasuka. Eh, amazusani mutu basi ndamva. Eh, akhale mumasuka. Ehe. Oh. Ndithu. Ah, chabwino. Musapite nayo kutali nkhani eti. Inu zina lanu mwati ndi andani? Nda Soflet. Ya, ndikuwafunsa awawa. Nanga iwo akayankhulepo zoposaso ndakuuza nine. Inetu ndimamuziwa. Iyayi. Uyutu inu msumandiziwa. Iya yosati. Apadera, Iya. apadera. Iya iyi ndikuuzeni, mukapanga zozinazi muzipanga mukuganiza, muziyamba mwafunsa kayi. Inetu uyu ndimamuziwa. Si Soflet tuyu. Ah, ah. Ndikukuuzani, si Soflet iyu, iwe zina kuti Soflet. Si wovilele. Iwe si wovile. Kodi mukuyankhulirani zimenezo? Zitizo. Sindifuna kuti muzindinamiza. Mwabwera kuzapanga unkhoswe kapena kuzapereka? Ndimafuna kuzapanga unkhoswe, ndizagwirizire zoti akwana kumabwera zaonana ndiyi, koma ngati mwamba kumunamiza m'bale wanga kuti ndinu Soflet muli wovilera, ndiye kwina kumuna mazinga asamumvere ndani? Ineyo zoona ndikakhala mkulu kulona nkakunamizeni inu. Ukunena zinthu zoona koma. Inu khalidwe lawo inu ndikuliziwa ndine. Zina lokuti tiwovilera sikuti zinangobwera yayi, zina ndira muchilomwe. Ah, ah. Ndipilirani tu, ndipilirani. Ndi akamati pilirani, munthu wokuti wina akampasa kuti uzira cheni mavuto, amapanga za mavuto zokazoka. Uyu ndipilirani. Inu mukuyankhulirani zimenezo? Ndikufuna uziwe khalidwe lako. Ine likundipwetekani khalidwe lako, likundipwetekani ndi unampanga. Munthu amasintha. Amatatu. Anapanga Amasintha. Ndi khalidwe lache. Unampanga chani Beni Maluwas? Beni Maluwas unampanga chani? Inu musamvere. Kutoka amabwera pakhomo, amamukakamira munthu kuti iwe ine wandipasa mimba, akatero amujerejere, akatero athawe. Suna uthawe Beni Maluwas? Oh, kusonyeza ndinosabereka. Chabwino, suna uthawe Maluwas? Ukapita kwa Maluwas. Ndiye nkhani imene yayambira pali. Ndifuna awaziwe. Apadera. Umatoe Maluwas wakupasa mimba. Apadera. Anakupasadi mimba iyi, suna kubwera kumene kuja basi kukhala chani chani, akachokapo chani chani, kena kuona Amaliro katundu ndikuthawa. musamvera, wa mimba. Akazokubawa, akazokubawa, alibe mimba azopaliyepa. Apadera, ndiwabwera tu ndi mimba ya ineyo. Azonama, akufuna akujerejereni. Ndi kuti kuna linu kwanakwana nuli ni ndrama wakusatani kuti akujerejereni ndramazo, anyamuke azipita. Ndi munthu woyipa tu kwambiri tu amene. Inu musamvere. Iwo sati apaso sindikupanga za chinkhoso, ndikunyamuka kumapita, ndikunyamuka kumapita. Likhala banja lopanda nkhoso. Eh, likhale, koma iweyu ndi munthu wonama kwambiri. Iwe uli ndi iweyo, iweyo kusina kumasintha zina, iweyo ovilera ulinga, iweyo kumasintha zina, oyendayenda zima yoyendayenda. Ndiye. Ah, ndi oyenda zatiso ndiye iyayi nawenso basi maliro jeka. Apadera, apadera. Kwanza nditenga kuti unitekera munthu aja amene. Apadera. Ineyo. Ndithokoze, ndakumvani. Mwandimva, mumvetsetse. Pitani. Tikumana ndikambirani naye. Uyu ndi ovilera, ndi oyendayenda, amanamiza kuti ali ndi pathupi, alibe pathupi. Ndakumvani tu. Ndikambirani naye. Akanakhala majambula mpite ngati munthu kapeze ndalama akayezedwe kuchipatala ngati aloyembekeze basi kutipindira khosi kumandipasa moni utawera mitsa pansi. Ndakumvani. Kuti sakuziwe. Ati tumudziwa. Ndiye ndakuziwa, ndakuziwa. Sofret. Ankulanga chawaona atuluka apitete. Ndiye apatasala awiri. Funso ndira kuti amalankhula ankulangawo ndi zoona zonama? Tiuze chilungamo mopanda mantha komanso momasuka. Ankulangawo kunena zoona, zonama? Amaliro, ine ndipepese, mupeze malo mu mtima mwanumo. Amanena zija ndi zoona, munthu umayenda ku dziko, kumafika nthawi umatopa. Ine sindinabwere kudzakudyerani, ndikufuna banja ndithu. Khululukani, ndinu munthu, ndi zoona, koma munthu umapanga utambwali, imafika nthawi umapuma. Koma ndi mmene zililimu, ine ndingonyamula katundu wanga ndibwerere, koma ndinabwera ndi mtima wodzakhazikika ngati banja. Okay, ndakumva. Mawu amene ndingakuwuzire ndakuti ngati kuti nazoona kuti zimaonena apaderazo ndi zoona, komanso ngati kunena ndi pansi pa mtima kuti wapepesa, kufuna chikhululukiro choka kwa ine, ineyo ngati Maliro ndinene kuti sindikufuna kuti utenge zikwama uzipita, chifukwa pobwera unabwera ndi mtima kuti ufuna banja. Khala momasuka, khala nane. Pokhapokha undisimikizire apa tili pawiri, undisimikizire kuti zimene unapanga ena kuti abeni maluwasa, zimene unapanga abeni maluwasazo zowathawira ndalama zitatherathera, ine suzandipangira. Undisimikizire. Ayi, sindingazapangenso zimenezo. Ukusimikiza? Pano ndine munthu osinthika. Unazona. Noleka. Noleka. Tabela kunyama. Nanola ndidusa pompa. Neni kuno. Ndiri wali bolime. Ndija. Munthu atola ndikusisa ulipa samoni. Nazari muli bo. Siza muli. Ah, uzikana munthu wamkulu pena pake. Ungodusa apa vu mapita nyumbamo. Basi zatha. Siza bwino bwino. Sizinathe. Iwe ni munthu wamkulu sikhandule. Anive? Samakhanga zinthu ngati mwana ayi. Umafunsa chemwali muli bwanji? Koma vu. Uponya mwenye zinthu zako zapapa. Apo sonda saba panduda. Na bebe. Ndikhupera muli bwino bwino. Sichoncho. Eya ndili bwino. Kwa chimene ndakwera nandishi. Noleka kanga ndiwe ndine tasungana kwakwana. Palomo tonyama kadunda kupita kusomo kuganizira. Fazi banga munzanga nyumbamo. Kwa chemwali. Pena pake kumaganiza. Ziganiza ya. Iyayi. Muziganiza. Inenso mungandiuze kuti ine panopo ndinyambuke mmene zinthu zililimu ine. Okay, tamverani. Ine kuchoka ndichoka. Ndizo ndine wankulu. Yeah. Ndichoka ndipanga zanga kandikhala mudzi muno kandipita kuti ndikudziwa mmene chimene ndingachite. Yeah. Mwandimve? Kumene naliko sindinali ndi ine. Yeah, Koma kubwera uzakhala pano ndimadziwa kuti nyumbayi ndi yatonse. Yeah, nyumba. Ndema ndikayi ndimalize. Inuyo mukanatha kundifunsa kuti chifukwa chani ndikukakamira kukhala pano. Inuyo kuti mukanafa. Mimi kunabwera chigulu cha anthu kubwera kufuna kuzakuphani inuyo. Ndakuti ngalapa? Inu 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 muli pampeni inu. Mwandimva? Anthu amakukhumbani mudzi muno. Mali inuzo mantha inu, mantha inu. Sikuti ni mantha iyayi. Mano. Iyayi, inu anthu anabwera pano. Pachipanda kuti ine ndakuita kutetezani. Zambiri ndimakutetezani. Eh, ndikoleka. Mwandimva? Ndiye ine ndili panopo ngati bodyguard panopo Ndeni makuti. ukhale chete, ine amanditeteza ni Mulungu. Eh? Ineyo amanditeteza ni Mulungu osati iwe. Ndipo palibe amene angandiphe mudzi muno. Chowe chinthu chimene wayankhula cha nzeru moyo wako wonse ndi chimene chocho. Yeah. Amakuteteza dini. Eh. Waniva? Eh. Ndiye uzimulemekeza Mulunguyo. Ndimana ngasimamulemekeza Mulungu ineyo. Inu. Chani. Inu. Mamulemekeza Yehova. Ine mamulemekeza Mulungu. Mwafuna kazikuwa mudzi muno ndimamulemekeza Mulungu ndimata ndimamulemekeza Mulungu ndini. Choyambirira chibusiness chakochi. Ndatani. Uchidule. Hehe. Waniva? Chikuchimwisa anthu kwambiri. Ngati maplani ako ala kuti ndisiye business, mene khale sindingasiye. Uyisiye. Nakusakali wani mizimu yamakolo athu imadala ndi zimenezi. Ish. Uzisiye. Kumene uyu. Waniva? Komanso iwe ndi matemberero amene wawo. Pali bwa chani. Ukanazisiya. Pali bwa kufuse nawo. Eh. Ine manga business mwa chikuza ndi ndi za Mulungu. Mwa chioni na kusapo ndiya. Iyayi. Chani. Ayi, iwe ndosokonekera ndika. Ndosokonekera Ndezi ndikani. zimangokupitiriza kusokonekera kwako. Waniva? Ndecho Iwe ndobalalika iwe. Ndecho ndikukuza chokuti ine business ya mwasindikasiye. No. Business ya mwasindikasiye ndi wana pasa ndalama. Okay, chabwino. Iwe utanakhala business ya mwasuna siye. Fine. Eh. Koma chimene chimene ungasiye kwambiri ndikugona nazi muno osiyana-siyana. Ine makona muno siyana siyana. Eh. Nole gala pakonjeza. Anthu osewa kumabwerabwera. Gulu osewera kumabwera lomwe apangala service. Chifukwa kuti iweyo Iwe iweyo Ayi makai ndo nole kasoma mvesesane ndikumasule. osamakhala uyamika bwanji. Iwe ine business yanga lopanga midasi bambo. Ndati akona ndapanga ndazi bambo ona kaduti ine palubwezi una luwosi. Ndikuuza chilungamo. Chemwali, Chani. chemwali muli ndi vuto. Ya. Pena pake ngati Mulungu mmankonda tamapempherani. Olieza. Muzigwada pasi kupemphera Mulungu akupatseni chimene mukufuna. Ndipo ine- Koma inuyo Mulungu akupatsani bwanji ndi zimene mmachitazi. Ndipo kuti unalisipazwa ineyo ndisakupempherera pamwe yako zolabwisa kuchitika. Ineyo namo. Ndikupempherere ndani? Kukupempherera iweyo. Zolabwisa pako kuchitika kusintha iweyo usakhulupirira. Ukayika? Chemwali ine chibwereni nyumba Eh. umu. Sinakumve olokupemphera kugona. Olokutagwada pasi. Pange cho kupemphera. ndakaite pange cho chibwanyika. Eh, eh. Wandiwoseka maso ndikupempherere. Uone zomwe Mulungu angachite pamoyo wako. Iweyo Ineyo namoyo. Upemphere wewe. Ndikupempherere iweyo noleka. Ukayika? Wabale. Nini ngoni? I wait. Eh. So ine ndiseke maso upemphere. Eya. Palibe vuto. Wanive? Eh. Ine ndimve mapemphero ako. Eh, yetu. Ndipo nditseka mopandanso mantha ya. Pemphera. Watseka? Pemphera. Oh. Pemphera. Ndikudikira tu pempherani. Tapempherani. Ndikuti tapempherani. Ndipemphera, ndipemphera. Mukapemphere. Iwe namoyo. Namoyo kulibe. Ndero bwana. Kulibe. Hayi mafuna namoyo. Wachokapo. Oho, chabwino. Ndemuuza akabwera unazoti ndikumfuna kunyumba ako andipeze. Walakwa chani safuna. Hayi ndikukuti andipeze kunyumba ndikumfuna. Ndeni mati walakwa chani mundiuze. Kani ndiyo kuti munthu andipeze. Uyuja. Zita ndakapemphera mawu pawa kapena. Sakapemphere. Ndikumanzere kupempherawa. Next. Hi, how are you? Wera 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 wera. I'm in the pleasant place. Huh? I'm in the pleasant place. Mpezeni. Yes, yes, Pezeni. Yes, yes. Pezeni. This is. Eh, eh. Ube Speak, speak. Nenani, You don't know English? Eh? You don't know English? Yeah. Ai, ai, ai. Pe, you said Pezeni. Panga zako zimene ukufunazo. Koma ine ndikuti panopo tipite kunyumba ukuti ulipize. Afumukazi ndili business. Uzapanga li grace. Cha? Uzapanga li grace. Grace ndejani. Kama mwatikona ndebvu chocho mwake sukuma. Oh, munthu zali mabwera kuno chifukwa cha mulungu wanga. Eh. Tapita nukamuli kwanu. Ineru bambo anga ali moyo anandiuzapo kuti kukwatira mkazi wolongolola chimodzi zokhala nyumba yodontha. Kaya munimvesesa? It's about time. Ndi Mtedza Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV, ndipo tili ku Ndirande mu mzinda wa Blantyre. Mpulogalamu ya lero tifuna kuwunikira bwinobwino kuti kodi maganizidwe amasapota a timu ya FCB Nyasa Big Bullets padakali pano ndi otani, pozindikira kuna kuti timu yawo yafananitsa mphamvu masewero okwana 8 8, kupambana katatu kokha, ndipo yagonjanso masewero okwana amodzi ndi Silver Strikers pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. La Mulungu lapitali, pa masewero amene analipo a muligi ndi timu ya Civil Service United, masapota a Bullets, mapale maule adakana.